Pilawo fungkusang jorane hambai ang IPF tini bedek sikla bodolni tangphang tongmaniwo miafro sarik ni jorao chini youth IPF tini central committee ni meeting khumulung ungoi paimani yagulo agartala o sokpaiye chini bubagrani nogo haikaba rajbari o thangai kok salaitani bo kaisa wanama sengsa haikaba kirima sengsa abo ani sakbai thangbo umuno tuyoi hopung horklogono muktri thangliya tei joto sikla bodol rokno tini phungo norok jotono call khlaikya ang tini mono pila ni live ni ang dofate hani bagi samung tangmani bo ani jotoni sile deramong ne ang khaklayo tamni bagi hingkai omo ang tini saimaliya je jorabo decision najaka aba party ni thanibo bohaino teisini organization ni joto tiprale ni sikla rokni thanibo bohaino ang norokni thanibo tei tipra ha gnangai tei intellectual tei joto sini tiprale ni supporters rokno ang message rohna ni bagai tini live video ma khlaikya tamni bagai hingkai angbo belaino sakno lasima sengsa hayong jaka tamni bagai hingkai tini hati dofani bagai samang tangi phemani jorao ani bo mistake ongoi mano tei kwbangma leaders ni bo mistake ongoi mano haipona ang miafro ni je decision haikaba miafro je formally babe press media ni bisingtui khlaioi bubagrani nogo haikaba rajbari wa achugoi je koktung rohormani abuna ang haina hai withdraw khlainana ni bagai ang wan sokka tamni bagai hingkai tini tiprale ni bagai samang tangai phemani ang kuno dina phono tiprale no pogoi thang maglak tei sini dofani bagai jara samang tangnai sikla bodol rokno bahaino ang norokno kuno dina pogoi thang maglak aboni bagai ani je khlaimani no mistake ongmani no ang party ni thanibo submit khlaio party jodino IPF tini supremo sini borong manang sar NC Debormana ang request khayo tei sini party ni general secretary sar member Kumar Jamatiana ang request khlayo borok jodina ani request na borok accept khlayo hongkangkai ang haina hai dofani bagai IPF tini sikla bodol ni ongai simply babe ang samung tangi tongnai tiprale ni chobano ang thiyasak no kogrumani abuna ang haina hai kifilei ang samung tangnai je ani kathang tongsakna ang norok baino tongnai tini kwbangma borok ani je laithangjang miafro ni jorao je decision na manino kwbangma ani family ani nukhung ani nok sakabo kwbangma borokno tini podre por kok tuyei ano je wan sokmani je blaming khlaimani aboni bagai ang norok ni bagai kaitoni thaniwa nakar sano kaito norokno chubathung te kaito norokna hamari rithung ang tini oro jagao election haikaba podre porni bagai ang tini o jarao phai samang tangia ang hate dofani bagai tiprale ni bagai tini je mansak jara teino samang tangai phaikya bwskango bo tangai thangnai party jodina ano accept khlaio party jodina ano allowed du hongkai ang party wa haina hai tebisa tiprale ni bagai samang tangna ni bagai ang wan sokka aboni bagai noroni thanibo sayarok tongmani no noroni thanibo nakar sano asakno jotona hambai।